How una dey, my people? It's your boy Local Man, and I'm here with my boss here, Adams Link. E look like Very Dark Man don apologize. Make I play the video wey una follow me see am. That the likes of Bobrisky, Bobrisky in particular, will not do a public display of him caressing and touching a man on social media again. I will make sure, I'll go to the end of the earth to make that happen. I can bet anybody any amount, and it will happen in this country. Number two, yesterday, as I was about to make a post about Bobrisky, somebody that I respect very much sent me this post. Especially the young people, when you see policemen, you get irritated, you get offended that before you even get to the police people, you already start acting rude. You know, be nice to the policemen, okay? He sent me this post where I was saying that the youth should respect the police and they should be nice to the policemen. And he went on saying, "Very Dark Man, I am very disappointed in you because you are the person that is saying they should respect the police, but you are now disrespecting the bosses of the police. You are disrespecting them and you are disrespecting the DIGs, and you claim to be a role model to the youth and you want the youth to listen to you, but you are disrespecting these people." To be very honest, I felt cold and I realized that I've made a very big mistake, and I also felt disappointed in myself. And now I sincerely apologize to the DIGs of the police. Mr. Olumuyiwa Adejobi, you are the PRO of the police, you are the eye of the police. I sincerely apologize to the Nigerian Police Force. To the senators, to the lawmakers, I sincerely apologize. I am disappointed in myself, but I'm also disappointed in the system. And I'm also disappointed in the lawmakers. And I'm also disappointed in the executive, which are the Nigerian police and other executives that are supposed to execute the laws in Nigeria. Now, we have the law that says that against the same-sex marriage and same-sex showing affection in the public. We all know Bobrisky is a man, even though he say he don transition, fine and good. Do you understand? There's no law against the transgender. But Bobrisky coming online, I want to tell you the dangers of what Bobrisky does. Now, let's not even talk about the law. Let's look at the moral and how it will affect the young generation that are coming. Bobrisky, we all know is a man, now a transgender, according to him, oh, comes online. To me, I be believe say this guy be don apologize, but maybe he no do them. Because I think they arrest him after the video. Yes, yes. It's after that video. Maybe it was not enough for them, and they wanted to just teach him a lesson. But the thing be say, you know, you cannot bake your cake and have it. Have it, yeah. That one there. This guy came from UK the other day, abi. Yeah. Did you know if any LGBTQ carry this video, go UK embassy, go US embassy, Canada embassy, to see say they discriminate LGBT, Bobrisky particularly. Okay. You know say they no go ever allow am enter their country again. There is a strong ground for him not to go to all those countries. I'm not saying what he's doing is wrong. Oh. Let us look at it this way. Okay. I'm not saying what he's doing is wrong, oh, but he likes to go to abroad, abi. No be UK for come now. Yeah, that one there. This kind of video can put in trouble. We never reach UK again or US or Canada. Then if you no go UK again, you go die. See, I'm not saying, listen. No be say I say he must go UK. Okay. But he like go UK. Yeah, because for the come. Yeah, he go, he go like go US. Yeah, that one there now. No be say if he no go, he go die. Oh. Yeah. But him go like to go there, all those places. To me, I get your point too. But to me, anyhow wey e be, they welcome am, they no welcome am. The guy is doing the right thing based on we, our culture here. Many people dey do the right thing. Who tell say na everybody wey dey abroad dey support am? Support who? Dey support LGBTQ. People wey dey travel here. My sister dey support LGBT. I know, no be everybody. But no fit talk am out. No fit talk am out, I know. Because people wey dey there, they dey there to go hustle or to go relax for some years or for some months. This guy just go fresh himself, come back. So if the way no dey again, you go go another country wey they open good door for am now. Must you go there? No, well, let me tell you something. Wetin me I reason be say, if you see wetin dey affect your country or wetin dey affect your house. See, see, see. Yeah. Firstly, if you want to talk about a Very Dark Man, Very Dark Man, that's the apology, eh? He apologized, but the apology no enter and he no penetrate well. They still just wanted to teach him a lesson. And again, I no even think say they go release am today. Yesterday, they were at the point of releasing him. They delay, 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 they close. Tuesday, they were at the point of releasing him. They delay, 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 say they close. Today, I'm very, very sure Today is Thursday. Of releasing him. They go delay until they close. Tomorrow is public holiday. Saturday, Sunday na Easter, abi? All what I know, eh? Monday public holiday. Possibly maybe Tuesday. All what I know, if you like, they delay am for 1 month. They'll free am. The part of where he in life dey now. Me no want make dem delay for 1 month. Now you dey talk. No, me, I'm not dey talk am for myself now. Based on all what I know, they'll one day very soon, even no be today, they'll free am. Because if you remember the other video we do, wey I be tell you say I believe say na now in grace wan come out shine. Chief Priest even talk am. Cubana Chief Priest, he write am out say based on this challenge wey they go through now, none of them wey they no go one or two obstacle before they come up. So for a man to stand, one thing, different temptation must come out. Wey be say e go wan bring you down. But which I know that this Very Dark Man is no be that kind of person. Because this guy come out, he go still talk pass wetin he talk before they carry am. That guy wey be say he get that moral, he get that mind to talk how he dey feel. He no dey fear anybody. So now that man, because I see people say that guy did that say He fear. That's why he come out to apologize. No, he no fear. Apologize when he apologize. Now him be the guy wey come out before. Talk say wey youth dey respect police. Now he come talk against those police bosses, their oga. Because if you no call their name direct, he call their post. So now, and then when he call now, he no get any proof for wetin he call them put in. So he apologize. But imagine person wey dey apologize and he apologize, he still dey tell them, still dey talk to them say, but they no dey try. Unfortunately, if you don't understand blog, people make dem no dey put sentiment into this thing, no dey put the way that they feel into Very Dark Man issue. You go understand say the battle wey they fight na wrong battle. Okay. LGBTQ gay no be battle make person make dey online, make dey depend online for money suppose fight. But Very Dark Man don tell you say no depend online money. I beg you. How much? No. Let me tell you, what are you saying now? No, I'm just. Let me not tell you. Okay. Me I tell you. No be him go verify for Twitter. Twitter no dey pay. No be him go open YouTube account. YouTube no dey pay. They dey pay, sure. Where money for dey come? No be there. Well, it's possible, yeah. No be say it's possible. Wait, make I explain myself. But him, wetin I dey try to tell you now, he no dey do am for money. Make I explain myself. No, he no dey do am for money. Make I explain myself. Okay, I hear you. If he no dey do am for money, make he no dey post for social media again. No. Make dey carry town crier. Let me explain. Okay. Make carry town crier, they go from mosque to church and everything. You no go round. You no go round. In the street. Let me tell you, because social media is ruled by who? Not them. We know that one now. So you are advertising a matter in their own platform, they can easily block you. It takes only one person, only one person to write to YouTube without video evidence. Say this kind of person, the platform wey they talk, they will block his channel. But we too, we no dey talk against am. We dey talk against am now. We are not talking against him like Very Dark Man. We know. And again, and again, our mission is different from Very Dark Man mission. Oh. Let me make it clear to you. Okay. You can open your platform and talk about it. Okay. No be here. There's a way I scrutinize everything around here. I get your point. I get it. Okay. I don tell you, I don fit talk say, it's not as if he's not fighting a good cause. You cannot come to a devil land where devil rules around it, around it, and come to preach the word of God in there. Bros, I get your point well. Okay. But if you watch Very Dark Man, based on wetin Very Dark Man talk, he say he no dey against their rubbish wey they do. But wey Idris start to dey bring am come social media. Wey start to dey bring am come their face. You are still not getting it. I'm getting your point. He stay, he too no dey talk am for social media. Because he dey advertise am for social media. That is why he took on social media to spoil the business now. See, do you know they can block all his platform? I know they be block am. You know say the silent person voice. Yeah, that one dey. They go sell the voice. Then how you go take hear am if they silent the voice? Then that time we know they don silence the voice now. Now you dey get am. Now you don smile. Now you are getting it. No. The thing is that Very Dark Man, even though he come outside, if to say Very Dark Man was arrested based on that matter for Jos, would have made him a god, a mini god. If Very Dark Man was arrested based on any other discrimination, would have made a mini god. No be LGBTQ. LGBTQ matter, eh? In this world, unfortunately o, no be me o, but LGBTQ matter, if you are sensitive, you no dey look am one way of say wrong, wrong, which you know well. But if you look at the order of the world, LGBTQ matter no be matter wey you fit win Wey you fit win, for social media, because those social media, Na dem get am. They will throw you out. Then in this kind of, like, go and open your platform. They'll tell you if you want to do that thing, go and open your platform now. Open your own website, open your own app. Make everybody dey watch am. I no get internet. Microsoft, they go still cut you down. So if you want to do it in a proper way, you no want make anybody come to you, talk all those things, eh? Carry town crier, carry microphone, dey move from one mosque to church. That's the only way you can do it. Unfortunately, the battle, Bobrisky battle, eh? He no go win. That is just it. If you continue to trend in that way, Well, okay. LGBTQ go report a page. And once they comot a page, you no go hear of Very Dark Man. That one dey, that one dey. I rest my case. So that's just it. So, we shift go this guy, this Wunmi matter? But now, I say, Mohbad wife matter. Recently, one guy been interviewing him father. Okay. Say, how far with the burial of the boy? TikTok. And the father say, they no go bury, say na Wunmi dey hold the this thing. I come and show you, I play you the video. For everything I've been through. Second question, I want you to address the internet. Sir, for a long time now, the whole world have been telling Wunmi, Mohbad's wife, to get the DNA done. But seems she doesn't want to do it. So I don't know, sir. Like, what do you see about that? Under must. He's going to do it. Yes. Because that is exactly what delaying the burial of Mohbad. That's one of the points. And the result of autopsy is needed. Yeah. Because they can't just exhume that boy and bury him again without the results. Yeah. So I have to wait for the results. So wetin No be him first go bury am before. They say bury am alive o. They say bury am alive now. Mohbad, But we believe say he be bury am before, everybody blame am, but I believe say don learn him mistake. No, no, no. Okay. The thing be say, if I ever want elaborate on that burial alive, the hospital don already declare the Mohbad dead now. But now why people confuse na that blood, fresh blood, wey after some days wey they see fresh blood? Because Normally, if body kpai, they put am for ground, blood for your body go find way to come outside, na flush come outside, like say dey. I don't think so. Ah ah. Na wetin dem know everybody now. You no get injury now. No be by injury. Blood go find how e go take flush out from your body. Okay, where the blood wan go? E dey dry for inside body? E go rot together with the No, e dey flush out from your nose and everywhere. I don't know much about that one, so I no fit argue am with you. Go read about am. I no fit argue am with you. So I believe the man don do, he don see him first mistake wey he do. So now this time he dey calm down. But my question be say, wetin dey keep that girl too? Wetin dey delay them wey this DNA test never take place? Na you now. Na me. Oh boy. Na your pikin. Na my, e no be my pikin, but I think me I don expect say wey they do this thing, wey that guy rest. Wey that guy rest. So thank you for watching. I really appreciate you guys. One love.